Yann Erledig a-daou a oa mab d'ar sorserez. Mab-bihan d'ar sorserez, gourvab d'ar sorserez, met eñ ne oa ket sorser tamm ebet. Pa oa bet ganet Yann Erle e oa deja c'hwitet pep tra. Ur paotr, soñjit 'ta, en ur familh ma oant bet atav sorserezed a vamm da verc'h. Ar vamm-gu ne baoueze ket da c'hrozmolat. N'eo ket ken diaes-se memes tra bezañ sorserez. Ret eo kaout ur fritev, gwenaennoù, divskouarn un tammig dispeget ha bezañ troet da vezañ drouk. Da glask un digarez e valvouze mamm Yann-Herle. Emsavit memes tra n'eo ket ur paotr brav, kredet e vefe un touseg. Met ar babegoù a vez krec'higellet alies. N'eo ket evit-se ne deont ket da vezañ broc'h diwezhatoc'h. Ar pezh a erruas, siwazh, da bevar bloaz e oa Yann-Herle brav e-giz un ael. Ha jentil ouzhpenn-se, atav e sikoure e deir c'hoar da zeskiñ dre-eñvor kilometradoù a formulennoù bud. N'eus ket 'met n'eus ket 'met e tapout touseg. An dra-se eo ar formulenn evit tapout un touseg. N'eus ket 'met n'eus ket 'met en troiñ e podoù bihan. An dra-se a zo formulenn evit treiñ anezho e podoù bihan. Met ne zeske ket ar vicher. Rak kavout a rea dezhañ e oa poaniañ kalz, netra nemet da ober droug. E vamm a veze dipitet muioc'h-mui. Ne c'helle ket kas anezhañ d'e emvodoù sorserezed peogwir e vefe bet sellet outañ a-dreuz ha ne grede ket muioc'h lakaat ur voudig babysitter d'ober war e dro. Neuze, en abardaez, e yeas ar vamm da c'houlenn sikour gant ar sorserez koshañ, mamm-gu Yann Herle. Pa zoudreoan d'an dud da sentiñ ouzhit, e lavaras dezhi ar sorserez kozh, n'eus ket da dortal, ret eo kas anezhañ kerkent ha warc'hoazh da di ar sorserien. Pa welas Yann Herle e lavaras ar rener N'eo ket tev ho fri, n'ho peus gwenaenn ebet war an dremm. Dipitus eo, met dre soñjañ evit an dadoù Yann Herle ez asantas ar rener kemer anezhañ. Ur bloavezh goude e oa bet skarzhet Yann Herle, ur boned boudig war e benn, gantañ ur gerig skrivet evit e vamm. Kalz a volontez vat, n'eo ket evit ober droug, dibosupl ober ur sorser anezhañ. Dre ma oa chomet gant e zeir merc'h, koulz sorserezed an eil hag eben, ar paourkaezh maouez a oa bet cheñchet kalz. Rak bewech ma rae an hini gentañ gwalleurioù e tibune ar formulenn N'eus ket met n'eus ket met hini mammig. Bewech m'en deveze an eil ul labour d'ober e tibune ar formulenn N'eus ket met n'eus ket met e reiñ da mammig. Bep wech ma veze imoret fall an trede e tibune ar formulenn U. N'eus ket met n'eus ket met degas he mammig. Evel-just en dije gellet kastizañ he merc'hed, ken en defe damantet d'o lêr. Met n'eus ket bet gwelet morse er vamm, daoust dezhi bezañ sorserez, o treiñ he merc'hed e tousigi. D'ar poent-se e oa distroet Yann Herle d'ar gêr. Hag hep an disterañ ger-hud en deus lakaet pep tra war e du, evel dre vurzhud. Mamm Yann-Herle a lavaras dezhañ, Mabig, pa welan penaos 'peus renket pep tra abaoe ma 'maout distro, e klaskan gouzout hag-eñ n'out ket er voudig. Ha Yann-Herle da c'hoarzhin dirazi, par ma c'hellas, Mammig, gouzout a rez mat eo ret kaout blev hir, melen-tre, daoulagad bras ha glas, ur groñj bihan hag er vazh vurzhudus a lufr evit bezañ er voudig, mammig, n'on nag er voudig nag er sorser, n'on nemet da baotr bihan dide, ha n'em eus ezhomm nemet eus ar paotr bras evit transfermiñ ac'hanout.